Lubuk bagalung tabiang tinggi tentang tepi enak dan jambak mandi tanam dalam banda. Kadok bamanu mandi petang pagi rusa bakinco yo tadaga sajak buyang di Malaysia anak kandung di dalam padi ambil orang sanjorayo tengah malam mak kadok menangi tadagak tiba dah tuan masak buah lima kape masaknya ada setangkai dua mangko namu mandi dulu malape bajanji buyang anak nak kalah amol anak kandung kolat tabang siramu laramu kok tabangnya ketang ladang tepaso dirantau mak yoga lalang ngamu karano ndak bapiti do balik pulang dekan duang ambil daun yang di tepi air letakkan di tepi labang aku nak ilalang di dalam tanjung ditanam padi dalam pala lesat tahun yang semusim lebih lamonyo mencari yang dirantau kok kapulang indak bapiti kaputu hati na di tadang agak onak kandung kok anti mundi lura dalam diambil orang koto Tanjung debai menangi mak tengah malam cuy tu tadaga dia nak kandung dekan duang saliguri batimba jalan ditanam ado cie du manangi mandi mamikien da ado kabalang jo ona lai ba
padi tangaladang nantasera di tepi wanda diambil urang sanyorayo laita niat mak balik pulang tapi kapulang gak sulit wana tapaso aso batanjun datuan Pandan singkir di dalam tanjung masak lepadi nak rang tabe. Yo tinggi bukitnya nak rang tabe memandang tari palo banda babelok jalan ke tapin. Cubalah pikir di nak kandung. Iko mande mengirim sure elo-elo lang mamaco sure anak ang nang kete tadagawa Sabab mentimun di dalam padi nampak dari palo banda kemudian arilah sanjo. Bersabab di kabun mangkok kekane duri kerana anak lata bayang bana kok pulang ba apo manurinya detuanai. Koto tanga barang nalai menanam melapa di tengah sawah kalimpanang di dalam rimbo kok dicalik rupanya nama rantau ke Malaysia barang nalai lape ke kota capek sanang tiba dei. Di kolam pandan mak di dalam tanjung ambil surat laro nama menyulai kate batu. Iko lepasan mak nang ke kampung jangan sampai anak ambo merasa pimpin di mande nanda olu datuanai. Kok kapasa yang balik lah kain balik merekan tigo itu letakkan di tapi laping Balo kecik mandi nak ya cok kama mimpin di kampung pencarian nang lekat tahu yu tisiko mandi mangkota pikir na Kok kamu di hari lasanyo kaili hari pagi hari anak orang dari tapi lawi kan boleh made kawa pikir yo nasib inyo maknan kala tahu kok talenga besok nyobaku yue omande
betali ampe putih salib tinggal tigo letak banang di tengah-tengah kok tantu piti nak kadape elok mencilok lari saja usahang lamo di Malaysia wana limau purwi di tengah ladang rumput sawi panjai lapia kamui unjui bari batali dek sari mak babalik pulang kondak takui diri kapasya namun di kabun mengujui diri dekan luang Kambui unyi melabari batali isi lepadi di dalamnya. Pado di sini nayong menguji diri elok di kampung bersawasan. Jolan nak kandung putih teraju nak kandung nama rao di tengah langapang jatuh badang hari de bungo langado kok di kana mangasuh nanda ongolu duduk manangangi sama seorang cuy ko cari yona oh jauh cuy ko nak kandung nasalin di omah kita tengah tamati tabung ulun dalam pangadi saja ang tinggana di Malaysia mandekan duang entong mana anginakan duang yo sayang
kampung Pinang nak kanduang tampak nandang hari simpan tiga ulah mencalik nak nasi urang lapik karan toyona oh bau sangang olah nak kanduang tanam padi di tangah sangawa di tanam mangana koto tuona di sabia rila sanganjo kalau di inokna kana bangana urang di kangampung bau sao tapi lenang ngamue kayo ju sayang Pinang dana ditampuni sayang jama disimpangan tiang ana balapau pulo nak kanduang buyang wajalan hendak pakai piang kini nak dapat kawali masuk pabilo kapulangnya nak kanduangnya nak kanduangnya kayu kale tinggi bantunya ona panaki kok di kanala masuk buyang ketek
mamang perhatian kandwangi anak kandwangi tinggi bukinya dana Siti Lawi sayang jawabana memandang bulie anak Kalawi ten nak kandung pulang nak nenek laki lah pulang ayam mak bapona kamajapui kampung lapetoyona bayauan nak kandwangi nak kandwangi na urang dari mula kota baru nyetari ke kota tangga ditanam padi dalam tanjung adolah tadi urang lalu inyo bunyi kabanyo pulang dari Malaysia lai bertamu ang yuang jonak kanduang anak kanduang Pandan di dalam rimbo diambil orang mari patang lai bapasan nambo makanan bersama tolong 你这个骗子！冷静一点啦，我已经玩你的游戏。 Nambo makanan bersama tolonglah japui datuan anak dagang honde tuanai Seliguri molanyo di ate batu tuma bapa di tengah ladang elok lurut di talang mandi sadang dilasung dadak dan tugaan dimakan ayam sanjurayo lai menjawab mola orang na lalu apalah katanya sabikan lai bastamu malah nak dagang tolonglah turuti dagang mandi sadang bamanuang dan tigakan padonyo lah mo tinggal diri imbolan dekan duangi kok coba ada tangan jong mai ramila urang nandi gantiang rami dia nak sanjorayo kole
boleh tadaga amak dia nak lakang ngandung juala sawah mak gak sapir yang supaya kita leka basuon dekan duang Sebalun aja dulu yang jadi kapakan ditanam melana orang koto tangan. Para jua aja lubuk sari babelok jalan sungai di kuasa jan padi batugan. Sebalun dulu kampung nak tinggalkan. Sebalun lapi yang ke Malaysia lain namu mandi menjual sawah. Kita jual sawah di mudik digadaikan sawah di munggu saja dekan duang na yang tinggalkan nonak kanduang Kok andi lau di dalam tanjung kok bapadi di tengah sawah limo purwi di tepi jalan mangkok cuy itu pasan mak nang ke kampung mangkok sawah mu suruh jua penjapui dagang dalam tahanan dekan duang Cuma seketiknya naik mandi bandakan ke bandar rancak ke bandar nak sungai liku bepilin bantunya batang pigago. Cuma seketik kabuyang na mandi katokan. Mandi lai mendapat kabar kalau tahanan naik di Malaysia. Kalau lah cukui nak 2,000 buyang mungkin nyo kirim sangajo naik. Kok bepandan di tepi bandar namedo lape ke pulau tengah bersimpang jalan ke tepian kok nyokiri melo indak baa namedo nyusuruh baranang dari tengah jale mana pua mak silawi dan notua naik buyong nak kapakan yu kapakan anak palo banda ditanam tabu tapi jalan dahulu buyong nak merantau yu rantau batu julo ke Malaysia di Indonesia negara di suok letaknya simpang tabung haji, di kidal letaknya jalan Subarang. Kalau dek nasib mak indak bapiti jale tatawan di rantau orang tuan
Sebanyak iko macam negara indak nan aman Indonesia dana. Bagaimana mak dan dirokan kerakok di batang kafe dan jali merapalam di dalam padi. Nak labia mak ambo ibukan kok nyampang tetangkok nan di bete nyuhan dan masuk tansi o tuan